Kesatuan Pelaut Indonesia Bali ngaptiang pemerintah pusat mangda digelis ngamargiang Maritime Labour Convention, MLC. Gegugat puniki prasida marupa peraturan pemerintah utawi peraturan presiden, mangda prasida kamargiang ring udagan nasional. Kesatuan Pelaut Indonesia Bali ngaptiang pemerintah digelis ngamedalang regulasi nasional pinaka pamargin saking konvensi ILO mapaiketan ring MLC, Maritime Labour Convention, sane sampun karatifikasi antuk Undang-Undang Nomor 15 warsa 2016. MLC pinaka produk saking ILO, saha Indonesia pinaka silih tunggil anggotaipun. Pinaka anggota sane kasayubin antuk Perserikatan Bangsa-Bangsa, sampun majanten produk wiadin geguat sane kamedalang organisasi patut taler kamargiang ring Indonesia. Yening pemerintah sampun ngamargiang MLC punika, satunggil perusahaan pengirim tenaga kapal pesiar kapatutang nganutin geguat sane wenten. Yening implementasi MLC sampun kamargiang jagi ngicen pawasana becik majeng para pelaut. Silih tunggil parindikan sane ring kala mangkin sering dados pikobet wantah agengnyane prabea rikalaning ka kapal pesiar, pamekas ring prabea tiket. Antuk kawentenan MLC, tiket puniki jagi dados amongan perusahaan. Sementara MLC ini itu sudah diratifikasi oleh Indonesia sendiri September 2016. Artinya, cepat atau lambat, implementasinya harus segera dijalankan. Sangkaning punika, saking KPI Bali ngaptiang ring pemerintah pusat mangda digelis ngamargiang MLC malarapan antuk peraturan presiden. Suparian.